Kedatangan kapal pesiar Star River yang kesekian kalinya. Kami bekerja sama dengan instansi terkait, ada dari karantina, ada dari pelabuhan, juga dari TNI AL, dan juga tidak kalah pentingnya dari Jero Kelian Kalibobo ikut juga di dalam menyaksikan dan menyambut tamu-tamu Star River yang datang di Lovina. Mudah-mudahan beliau-beliaunya ini nanti akan berkunjung ke Lovina, kemudian juga ke Menjangan, kemudian ke Munduk. Harapan kami tamu ini nanti senang di Buleleng. Yuk ke Buleleng.